Сунатӑп. Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Психоневрологи интернатӗнче пурӑнакансен ӳт температури ӳснӗ. Халӗ кӑшӑллӑ вирус анализӗсен кӑтартӑвӗсене кӗтеҫҫӗ. Спортсменсем тренировкӑсем ирттереҫҫӗ, анчах сывлӑх пирки манмаҫҫӗ. Республикӑри клиника больницин стени арт-объекта ҫаврӑнчӗ. Вӑл медицина ӗҫченӗсен кӑмӑлне ҫӗкленипе танах ҫынсене сыхлӑх пирки аса илтерме тивӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Раҫҫей почти пӗрлешӗвӗн Атӑл тӑрӑхӗнчи ертӳҫипе Александр Вакуленкопа тӗл пулчӗ. Почтӑн республикӑри филиалӗн ӗҫӗ-хӗлне сӳтсе явнӑ ҫӗре ҫавӑн пекех регионти уйрӑмӑн пуҫлӑхӗн ӗҫӗсене туса пыракан Максим Ладилов та хутшӑнчӗ. Чӑваш Енре Раҫҫей почти хаҫат-журнал ҫыру салатакан тӗп тытӑм шутланать. Почта пулӑшӑвӗпе кулленех пин-пин ҫын усӑ курать. Почта уйрӑмӗсем тивӗҫтерекен пулӑшу та ҫулран ҫул ӳссе пырать. Ӗҫлӗ ларура ҫак тытӑма малалла аталантарма ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курас ыйтусене, ӗҫ шайне ӳстерессине тимлӗх уйӑрчӗҫ. Малашне Раҫҫей почтин регионти филиалне ертсе пыма Максим Ладилова шанса парасшӑн. Вӑл ку тытӑмра чылай ҫул вӑй хунӑ. Республикӑри почта уйрӑмӗн ертӳҫин ҫумӗн тивӗҫӗсене вӑл 2006-мӗш ҫултанпа пурнӑҫланӑ. Олег Николаев вӑл ертӳҫӗ ӗҫӗсене те яваплӑ та тивӗҫлӗ пурнӑҫласса шаннине палӑртрӗ. Чӑваш Енре хальлӗхе 240 пине яхӑн ҫынна грипран прививка тунӑ. Ку вӑл республикӑра пурӑнакансен 20%. Ҫулталӑк вӗҫлениччен тата икӗ хут ытларах ҫынна вакцинацие явӑҫтармалла. Грипран прививка тӑваҫҫӗ пулсан кӑшӑллӑ вирусран сыхланмалли тӗп майсем маска, перчетке тата алӑсене тасалӑхра тытни. Чирлисен йышӗ хальлӗхе чакмасть. Ҫак кунсенче Вӑрнар районӗнчи Нурӑсри психоневрологи интернатӗнче 12 ҫыннӑн чир паллисем палӑрнӑ. Иртнӗ шӑматкун интернатри пурӑнакан икӗ ҫын пуҫ ыратнине пӗлтернӗ. Вӗсен кӗлеткин температури хӑпарнӑ. Чирлекенсене ыттисенчен уйӑрнӑ. Компьютер томографийӗ пӗрин ӳпке шыҫнине палӑртнӑ. Ӑна тӳрех инфекци стационарне выртарнӑ. Чӑваш Республикин ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова интернатра амак ӗҫченсенчен ерме пултарнине калать. Тен, кӑшӑллӑ вирус вӗсен чир паллисемсӗр иртнӗ. Апрель уйӑхӗнчен пуҫласа пирӗн интернатсенче ӗҫлекенсем тата пурӑнакансем изоляцинче пурӑнаҫҫӗ. Икшерне кашни сменӑна кӗнӗ чухне вӗсем анализсем тӑваҫҫӗ, пури ҫукӗ вӗсен ковидпа чирлеҫҫӗ, чирлемеҫҫӗ. Ҫак сменӑна кӗнӗ чухне Калининра ӗҫлекенсем, ӗҫлекен сотрудниксем тоже вӗсем анализсем панӑ чухне пурте пулнӑ лайӑх, унта чирлӗ ҫынсем пулман. Кашни кун пурӑнаканнисене температурисене виҫсе тӑраҫҫӗ. Если кам та пулсассӑн температура ӳсет пулсассӑн сразу пулӑшу пама васкаҫҫӗ. Эмелсем пирӗн унта пур. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев чире сарӑлма памалла маррине, эпидемиологи тишкерӗвне ирттермеллине каларӗ. Халӗ интернатра пурӑнакансене пӗр хутран теприне ҫӳреме чарнӑ. Кунта пурӑнакансемпе ӗҫлекенсем пурте коронавирус пуррипе ҫуккине пӗлме анализ панӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра вӗсен кӑтартӑвӗсем килмелле. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ирина Волкова, Игорь Зверев. Чӑваш Ен сӗт туса илессипе малта пыракан регионсен шутне кӗрет. Пӗлтӗр 420 пин тонна ытла сӗт сунӑ. 2024 ҫул тӗлне ку кӑтартӑва икӗ хут ӳстересшӗн. Ҫакна тума инвестици проекчӗсем пурнӑҫлани, технологисене ҫӗнетни, выльӑх ӑрачӗсене лайӑхлатни тата ытти те пулӑшӗ. Сӗт отрасльне аталантарас ыйтусене Шупашкар районӗнче сӳтсе яврӗҫ. Кунта Раҫҫейри выльӑх-чӗрлӗхпе ӗҫлекен специалистсем пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫӗршыв шайӗнчи семинар ирттерме Шупашкар районӗнчи Чебомилк пӗрлешӗве ахальтен суйламан. Сӗтлӗ выльӑх йышне ҫулсерен ӳстерсе пыракан пысӑк предприятисенчен пӗри вӑл. Шӑпах кунта 2019 ҫулта эмбрион центрӗ ӗҫлесе кайрӗ. Пысӑк продуктивлӑ вӑкӑр тата ӗне вӑрлӑхне пӗтӗҫтерсе сӗт нумай паракан ӗнесем ӗрчетеҫҫӗ кунта. Чӑваш Енре ку енӗпе ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен пӗрлешӳсем татах та пур. Республикӑра ӑратлӑ ӗне ӗрчетекен хуҫалӑхсем пурри 18. Вӗсене патшалӑх та пулӑшса пырать, тӑкаксен 30%-не каялла тавӑрса парать. 9 уйӑх хушшинче пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн ытларах сӗт суса илнӗ. Пӗтӗм категорине илсессӗн 344 пин тонна сӗт сунӑ эпир 9 уйӑх хушшинче. Пӗлтӗрхипе вӑл пӗлтӗрхинчен 3,5 ытларах. Хуҫалӑхсене пӑхсассӑн, хуҫалӑхсенче паянхи куна пирӗн. 4920 килограмм пӗр ӗнерен сӗт суса илеҫҫӗ. 2018-19-мӗш ҫулсенче республикӑра ҫӗнӗ йышши 5 ӗне ферми ӗҫлесе кайнӑ. Ҫитес ҫул тата тепӗр 5 объект хута каймалла. Паян ӑратлӑ выльӑх шутне ӳстерме те, ял хуҫалӑх техникине туянма та, фермерсене реконструкци тума та патшалӑх тӗрев парать. Ку ҫеҫ те мар, хӑйсен ӗҫне пуҫӑнакан фермерсене те пулӑшусӑр хӑвармаҫҫӗ. Хушма хуҫалӑхсем кооперативсене пуҫтарӑнни те сӗт суса илессин тухӑҫлӑхне ӳстерме май парӗ. Иртнӗ эрнере Тутарстанри Пӑва районӗнче кайӑк-кӗшӗк грипне тупса палӑртнӑ. Кӳршӗсен ветеринари служби пӗлтернӗ тӑрӑх чир-чӗр кӑвакал чӗпписенчен ернӗ. Вӗсене Чӑваш Республикинчи Патӑрьел районӗнчи усламҫӑран туяннӑ-мӗн. Республикӑри патшалӑх ветеринари служби фермер хуҫалӑхне тӗрӗслевпе кайнӑ. Чӑваш Енре кайӑк-кӗшӗк грипӗ ҫук. Тишкерӳ усламҫӑсен кайӑк-кӗшӗке сывӑ пулнине палӑртнӑ. Тутар Сӑкӑтӗнче фермер шӑпах ҫак ялтан кайӑк-кӗшӗк вилни пулман. Паянхи кун Чӑваш Республикинче кайӑк-кӗшӗк грипне тупса палӑртман. Ҫак чире республикӑна кӗртес мар тесе тата сарӑлма парас мар тесе ветеринари специалисчӗсем, ҫав шутра Россельхознадзор специалисчӗсем ятарлӑ планпа тӗрлӗ ӗҫ пурнӑҫлаҫҫӗ. Чӑваш Ен тӗп хулинчи 40-мӗш шкулта 3-мӗш ҫул Пӗркӗт шырав отрячӗ ӗҫлет. Вӑл 34 вӗренекене пӗрлештерет. Пӗркӗт ҫамрӑк пулин те ҫитӗнӗвӗсем сахал мар. Иртнӗ эрнере кӑна ҫамрӑк шыравҫӑсем Челябинск облаҫӗнчи ӑмӑртусенчен 2-мӗш вырӑнпа таврӑнчӗҫ. Павел Коновалов 10-мӗш класра вӗренет. Шырав отрядне никӗсленнӗренпех ҫӳрет. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин историйӗ ӑна ачаранах кӑсӑклантарать. Эпӗ Беркут шырав отрядне 2-мӗш ҫул ҫӳретӗп. Хаяр ҫапӑҫусем пулнӑ вырӑнта салтаксен кӗлеткисене тупни маншӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Сӑмахран, кӑҫал ҫулла эпир Калуш облаҫӗнче экспедицинче пултӑмӑр. Вӑрҫӑра пуҫне хунӑ паттӑрсен ячӗсене тупса палӑртрӑмӑр. Экспедицисенче вӗренни, вӑрҫӑ историне пӗлни пурте ӑмӑртура кирлӗ пулнӑ. Кунта 10 ытла тӗрлӗ тупӑшу пулнӑ. Шырав отрячӗпе паллаштарни, шырав викторини, шыравпа вӑрҫӑ сукмакӗ, пӗр экспонат музейӗ, эксгумаци ӗҫӗсене йӗркелесси тата ытти те. Пӗр экспонат музейӗ конкурсра, сӑмахран, Нелля Кириллова пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Вӑл Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Карапаш ялӗнче тупнӑ пуртӑ пирки каласа кӑтартнӑ. Нелля ку пуртта Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине чавнӑ чухне усӑ курнине калать. Пӗркӗт шырав отрячӗ ӑмӑртусене 2-мӗш хут хутшӑнать. Пӗлтӗр вӗсем 4-мӗш пулнӑ. Кӑҫал пӗлтӗрхи йӑнӑшсене шута илсе ҫӳлерех хӑпарнӑ. Конкурса ҫӗнтерме ҫӑмӑл пулмарӗ. Ытти те шырав ушкӑнсем те лайӑх хатӗрленӗ. Пире пӗрремӗш вырӑн илме пӗр-икӗ балл ҫитмерӗ. Тепӗр ҫула эпир ҫӗнтерӳпе килме тӑрӑшатпӑр. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Шупашкарти Ленин район сучӗ наркотик сутакансем тӗлӗшпе приговор йышӑннӑ. Наркӑмӑш саракан ушкӑнра 7 пулнӑ. Тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн саккуна пӑсса услам тӑвакансенчен 50 килограмм наркотик туртса илнӗ. Наркотиксен саккунсӑр ҫаврӑнӑшӗпе кӗрешекенсен куҫӗ тӗлне вӗсем пӗрремӗш хут 2018 ҫултах лекнӗ. Халӗ вара пысӑк ушкӑна пӗтӗмпех ярса илме пултарнӑ. Суд тенкелӗ ҫине ларакансен кашнин хӑйӗн тивӗҫӗ пулнӑ. Пӗрисем наркотике вырӑнтан вырӑна турттарнӑ, теприсем хутаҫсене тултарнӑ, виҫҫӗмӗшӗсем вара вӑрттӑн вырӑнсене хатӗрленӗ. Ушкӑнра Мускав, Тула, Чулхула тата Чӑваш Республикин ҫыннисем пулнӑ. Пӗр-пӗрне вӗсем палламан, мессенджерсем пулӑшнипе хутшӑннӑ. Наркӑмӑша 10 хулара сарнӑ. Халӗ вӗсене 6 ҫултан пуҫласа 11 ҫулччен ирӗкрен хӑтарӗҫ. Унсӑр пуҫне наркоусламҫӑсен кашнин 700 пин тенкӗ таран штраф тӳлемелле пулӗ. Пулас артистсемпе музыкантсем халӗ тӗнче шайӗнчи артистсем калакан музыка инструменчӗсемпе усӑ кураҫҫӗ. Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищи кӑҫал 10 миллион тенкӗлӗх хӑй никӗсне пуянлатнӑ. Ҫакна тума культура наци проекчӗ пулӑшнӑ. Елчӗк районӗнчи Шӑхальте ҫуралса ӳснӗ Георгий Карчиков пӗрремӗш класрах артист пулма тӗллев тытнӑ. Паян та ҫак ӗмӗтне пӑрахмасть вӑл. Районти музыка шкулӗн филиалне пӗтернӗ хыҫҫӑн музыка училищине килнӗ. Чи малтанах кунта килсен вӗрентекенсен ҫеҫ мар, пӗлӳ пухакансен те ӑсталӑхӗ тӗлӗнтернӗччӗ тет. Ун чухне аслӑ курссем нумай сасӑпа юрӑ юрласа панӑ-мӗн. Ӑсталӑха ӳстерме халӗ майсем тата ытларах. Культура наци проекчӗпе кӑҫал музыка инструменчӗсене самай ҫӗнетме май килнӗ. Фортепиано, рояль, баян, купӑс, домра, балалайка, ҫӗнӗ йышши музыка инструменчӗсен сасси янӑравлӑ тата таса, теҫҫӗ вӗрентекенсем те. Унсӑр Унсӑр пуҫне культура наци проекчӗ библиотекӑна самай ҫӗнӗ литературӑпа пуянлатма май панӑ. Нотӑсемпе музыка инструменчӗсен ӗҫӗпе паллаштаракан кӗнекесем ӗҫ литературине кашни библиотекӑра тупаймӑн. Кунтах сусӑрсем валли ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Халӗ япӑх куракансем те кирек мӗнле кӗнеке вулама, Брайль шрифчӗпе пичетлеме пултараҫҫӗ. Паянхи музыкантшӑн инструментпа калама пӗлни ҫеҫ ҫителӗксӗр. Сасӑсене илемлетме, ӑна компьютерпа тасатма та пӗлмелле. Хӑйсен ӑсталӑхне студентсем куллен концертсенче кӑтартаҫҫӗ-ҫке. Ҫавна май компьютер класне те сасӑ хатӗрӗсемпе пуянлатнӑ. Компьютерпа усӑ курма вӗренеҫҫӗ, нотӑсем компьютер ҫинче набирать тума вӗренеҫҫӗ. Ҫав нотӑсене набирать тусассӑн уже ҫапах та пичетлеме те пулать ӗнтӗ. Видеопроектор, интерактивлӑ хӑма ҫаксем йӑлтах вӗренӗве интереслӗ те пуянрах тума пулӑшаҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли вара ҫамрӑксене хӑйсен тӗллевӗ патне иккӗленмесӗр утма май параҫҫӗ. Эпир трио тухасшӑн ӗнтӗ юлташсемпе, трио тӑвасшӑн. Пире кунта мӗнле вӗрентеҫ, ҫавӑн пек юрласшӑн эпир. Хитрелӗх, чтоб пултӑр музыкӑра. Ӑҫта тухма ӗмӗтленетӗр ҫак юрӑсемпе? Чӑваша пӑрахса каймастпӑр, чӑвашрах пулатпӑр. Тен, Раҫҫей сценине парӑнтаратӑр? Парӑнтарма пулсан питӗ лайӑх пулатчӗ пире. Чӑваш юррипе? Чӑваш юррипех парӑнтаратпӑр. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Георгий Кривошеин. Чир-чӗрпе кӗрешме эмел кӑна мар, ӳнер ӑсталӑхӗ те пулӑшать. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче ҫулсерен иртекен «Арт-стрит» фестивалӗн кӑҫалхи тӗп шухӑшӗ кӑшӑллӑ вируспа кӗрешес ӗҫе витӗм кӳресси. Унта хутшӑннӑ ҫамрӑк ӳнерҫӗсем тӑрӑшнипе республикӑри клиника сыватмӑшӗн ҫурчӗ хӑйне евӗрлӗ арт-объект пулса тӑчӗ. Паянхи лару-тӑру ӳнерҫӗсене те канӑҫ памасть. Кашни хӑй пӗлнӗ тата пултарнӑ пек пулӑшать кӑшӑллӑ вируспа кӗрешекенсене. 5 метр сарлакӑш тата 7 метр ҫӳллӗш ӳкерчӗке сыватмӑш ҫурчӗ ҫине тума шутлани ахальтен мар. Иртен-ҫӳрене сыхлӑх пирки аса илтернипе пӗрлех вӑл тухтӑрсен кӑмӑлне ҫӗклеме, йывӑр ӗҫре шанӑҫ пама пулӑшмалла. Ку картинӑн, ку ҫак фестивалӗн пӗрмӗш тӗллевӗ ҫак паянхи кун пирӗн ҫӗршывра пулса иртекен ҫакӑн пек, лайӑх мар ситуаци тепӗр эпир мӗнле ҫӗнтеретпӗр, искусство енӗпе те эпир ҫак пирӗн пандемине ҫӗнтерес тесе тӑрӑшатпӑр, ҫамрӑксене кӑтартатпӑр, что пурнӑҫ малалла пырать, тӑрӑшатпӑр, ӗҫлетпӗр. Арт-стрит фестивале ҫамрӑк ӳнерҫӗсене хавхалантарма пуҫарнӑ. Атӑлҫири ӳнер ӑмӑртуне Чӑваш Ен пӗрремӗш хут хутшӑннӑ. Тӳресем 20 ӗҫрен пӗрне суйласа илнӗ. Олеся Волкова эскизӗ ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑнӑ. Шӑпах ҫак ӳкерчӗк илемлетет те республикӑри клиника сыватмӑшӗн ҫуртне. Проект шухӑшӗ пӗр ҫыннӑн пулнӑ пулин те, ӑна пӗччен пурнӑҫа кӗртме йывӑр. Ҫамрӑк художнике тантӑшӗсем хаваспах пулӑшнӑ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнчи аслӑ юлташӗсен сӗнӳ канашӗ те питӗ вырӑнлӑ пулнӑ. Ҫамрӑк ӳнерҫӗсен ӗҫӗпе халӗ кашниех киленме пултарать. Анчах пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ ҫакӑнпа вӗҫленмест-ха. Хатӗр картинӑна видео ӳкерсе Атӑлҫи тӗп хулине Чулхулана ярса памалла. Унти аслӑ тӳресем 14 регионти ҫамрӑксен ӑсталӑхне хаклӗҫ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Юлия Важенина, Игорь Зверев. Чир-чӗр тапхӑрӗ пурнӑҫӑн чылай тытӑмне улшӑнусем кӗртме хистерӗ. Спортсменсем те ҫак чӑрмавсене туйса илчӗҫ. Сывлӑха ҫирӗплетме, ӑмӑртусене хатӗрленме халӗ чӑрмав ҫук. Анчах та сыхлӑх йӗрки пирки манмалла мар. Росинка спортпа сывлӑх центрӗ те пысӑк тӑхтав хыҫҫӑн спортсменсене йышӑнчӗ. Росинка сывлӑх центрӗнче республикӑн пӗрлештернӗ командисен йышӗнчи 88 спортсмен хӑйӗн пултарулӑхне туптать. Пысӑк тӑхтав хыҫҫӑн кунта республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен ӑмӑртусене хатӗрленекен ушкӑнсем пуҫтарӑннӑ. Ҫӑмӑл атлетика, футбол, бокс, чӑрмавлӑ трасса ҫинчи велочупу, ирӗклӗ кӗрешӳ. Кунта кашни спорт тӗсӗпе аталанаҫҫӗ вӗсем. Раҫҫей, тӗнче шайӗнчи тупӑшусене хатӗрленме тренерсем пулӑшса пыраҫҫӗ. Кунта Росинка базӑра эпир тунӑ мӗнле технически йывӑр мӗнсем, элементсем, модульсем те пӗр-пӗрсене. И ҫакӑнта спортсменсем хатӗрленеҫҫӗ, участвовать тума чемпионат Европӑсенче, Кубка мирӗсенче, даже Олимпийские игрысенче. Сыхлӑх йӗрки пирки те манмаҫҫӗ кунта. Перчеткесемпе хӳтӗлев маскисем ҫителӗклӗ, дезинфекци шӗвекӗсем, сывлӑша тасатмалли хатӗрсем те пур. Чи кирли вара ачасем вӑхӑта усӑллӑ та кӑмӑллӑ ирттерме пултараҫҫӗ. Кунран-кун сывлӑха ҫирӗплетеҫҫӗ, хӑйсен пултарулӑхне ӑмӑртусенче кӑтартма хатӗрленеҫҫӗ. Эпӗ 5 ҫул ирӗклӗ кӗрешӳпе заниматься тӑвап. И ку сборӗнче эпӗ пӗрремӗш раз мар. Мана ку базӑра веҫ килӗшет. Кунта пирӗн пур бассейн эпир. Эрнере икӗ раз бассейна ҫӳретпӗр. Мунчана каятпӑр и нумай вӑхӑт кросс чупатпӑр. Юсав ӗҫӗсем ирттернӗ хыҫҫӑн сывлӑх центрӗнче тата та хӑтлӑрах. Кунти ӗҫсене Чӑваш Республикин спорт министрӗ те пысӑка хурса хакларӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Ольга Семенова, Георгий Кривошеин. Ачасене пысӑк йышпа лартса ҫӳремелли транспорт хатӗрӗсене тӗрӗслеттермелли йӗркене ҫӗнӗлӗхсем кӗртнӗ. Ун пирки йӗрке хуравӗсем кӑларӑмра Гарант Чебоксары каласа парать. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен. 2021 ҫулта ачасемпе ҫул ҫӳреве тухас пулсан ҫӗнӗ йӗркесене шута илме, вӗсене пурнӑҫлама тивӗ. Саккунпа килӗшӳллӗн автобуспа турттаракан водительсен сарӑ е пилеш тӗслӗ маячоксене ҫутма манмалла мар. Ҫавӑн пекех вӗсен ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн районти подразделенине пӗлтермелле. В случае, если енчен те 3 тата ытларах автобус ҫула тухать пулсан, вӗсене патруль автомобилӗ хуралласа пымалла. Ун пирки ятарласа малтанах пӗлтермелле. Патруль автомобилӗ уйӑрма ыйтмалла. Ачасем ҫул ҫӳревре 12 сехетрен ытларах пулсан, вӗсемпе пӗрле медицина ӗҫченӗ те ларса пымалла. Ҫитес ҫул транспорт хатӗрӗсем ҫӗнӗ йӗркепе тӗрӗслеве тухӗҫ. Автоҫул ҫӳревҫӗсене сервис центрне кӗнӗ чухне тата тухнине сон ӳкерӗҫ. Диагностика карттине электронлӑ тунӑ май вӗсем пурте техника тӗрӗслевӗн пӗрлехи тытӑмӗнче пулӗҫ. Ку ҫӗнӗлӗхе кӗртнин пӗлтерӗшӗ пысӑк. Автомобиле сон ӳкерттерсен диагностика карттине пӗтӗм улшӑнӑва кӗртеҫҫӗ. Унччен маларах ун пек марччӗ. Машинӑна тӗрӗслемесӗр укҫалла ҫак карттӑна туянатчӗҫ водительсем. Малтанах ку йӗрке кӑҫалхи ҫӗртме уйӑхӗнчен ӗҫлеме пуҫламаллаччӗ. Шел пулин те пандемине пула ку йышӑну вӑраха тӑсӑлса кайрӗ. Медицина ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерекен тытӑмра та ҫӗнӗлӗхсем. Утӑ уйӑхӗн 31-мӗшӗнче Раҫҫей сыхлӑх сыхлавӗн министерстви хушу кӑларнӑ тӑрӑх кашни пациент хӑйӗн медицина карттинче информацие куҫарса илме пултарать. Документа алла илме патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерекен порталтан электронлӑ майпа е хӑйсен кайса ыйтмалла. Документсене пӗр уйӑхра хатӗрлесе памалла. Анчах та чирлекен кӑнтӑрлахи стационара ҫӳрет е ӑна больницӑна вырттарнӑ пулсан, пӗр талӑкран карттинчи информаципе тивӗҫтермелле. Документ формине пациент хӑй палӑртать. И указывается в запросе.